Pamodi oportunidadi ki ka ta dadu, nton ta kaba ku dizanima. Si ten oportunidadi atleta ka ta dizanima. Ka ten nada ki ta apoia la pa vive del. Bu ta faze futebol pamodi bu gosta, ma si djudadu ta nu ta txiga un patamar altu pamodi dizenvolvimentu ki mi N ta odja na mundu interu sta atraves di disportu. Kau Verdi ka tene ma é kila. Tudu país ki sa ta subi é disportu, pamodi kes jugador é sima Mbappé, Vinicius Junior y Neymar di sel dja sta, Messi di sel dja sta, Cristiano Ronaldo, kes maltas tudu. Si non fosi futebol nada es ka tinha, es é pobri sima nos. Es ka studa kuazi sima nu modi Ronaldinho Gaúcho y fenómeno é si. Li nu ta pusta, nu ten txeu jóven ta pusta, mas undi algen por trás pa djuda? Tudu na otu ladu, futebol inda sta na skuridon inda. Pa mi ki N ta odja, N meste arma abri odju un kuzinha, nton jóven ta ten algun kuza, si jóven ten Menu na Tarafal, Tarafal ta ganha pamodi kada fidju di un pobri si ten algun kuza é pa Tarafal ki ta ben ku el. Es skapa é si, skapa é la na bera mar ki N ta staba la, nton ten un sinhor ki txoma Malekias, nton e pô nomi Kaps, nton dipôs ten un sinhor ki txoma Damaji, e ka ta konsigia txomaba Kaps, e ta txoma-m Skapa, Skapa é nomi di un inpreza di pexi ki ben di praia pa li. Dja N fika N ta risponde, nton tudu algen fika ta txoma-m Skapa. Dja N fika ku kel nómi li. Sénpri kel nómi ki N ta fla sénpri é Skapa ki N ta fla, dipôs N ta fla-s ma N txoma Ney i Luís, Luís Lopes Monteiro. Trajetória inportanti é sin, N faze un vida la na bera-mar di peska, dipôs di kel N subi pa riba N ben faze futebol. Duranti txeu ténpu, dipôs di futebol, N ben para, N faze nogósiu na nha lója. Nogósiu ben tirmina, N entra óbra, dipôs N torna regresa nha nogósiu. Primeru trajetória di futebol é na kes kanpinhu ki nu ta jugaba li na pertu kaza Francisco ki ta faze pon. N ta fazia futebol na bera mar, dipôs ben ten un ekipa di studanti ki é Setaf, é undi ki Pinoti ba rekolhen la na bera mar, N ben N faze parti di ses ekipa. Dipôs di ses ekipa N djuga na bera mar di Txonbon un épuka, dipôs N ben djuga na Sport Clube Mangi ki é bala uns 3 ô 4 épuka, N djuga tanbe na Barsilona di Tarrafal. Alta forma é Sport Clube Manki, undi ki 88, 89 N ilijiadu atleta do anu di Sport Clube Manki, na Praia. Dipôs tanbe nu ten un tanbe ki nu djuga seleson di Tarrafal, undi ki é pa Tasa di Santiagu, undi ki ten seleson di Praia A ku B, ten Santa Cruz, ten Somada, nu saga kanpion di Santiagu, kila tanbe marka-m, pamodi undi ki nu Vense Praia A ku B, kel-la dja é futebol más ki marka-m tanbe. N ta utilizadu na várius ária, N ta utilizadu lateral direitu, meiu kanpu a volanti, sugundu ponta di lansi, ala iskerda, ala direita, menus sentral, kes otu parti tudu N ta dizinpenha. Senpri es gostaba di nha futebol, es ka, es ta gostaba senpri di odjaba mi ta djuga pamodi N ta didikaba txeu, N ta aprizentaba un futebol. Nta es gostaba di odja mi ta djuga, ker li ker na praia senpri N ta xinti avontadi ki N sta dentu kanpu te restu di jugadoris N ten kazu Toi Besti ki nos é amigu el di Sport Clube Praia mi di Sport Clube Mangi ma nu ten bon amizadi pamodi el gosta di nha futebol mi tanbe N gosta di si futebol nton é un algen ki marka-m tanbe el ta ben senpri di feria di Merka el ta ben djobe-m nha riferensia é TDJ. N ten Djonsa Tota, Tupé, Bera, e Sapeki, Txotxó, Dadi Jai, Da Krus, Kustodinhu, Pandan, nton kes maltas, Teku, Titinu, Julinhu D'Ambrozu, Vitor, kel la, sin na nasional. Internasional é Maradona, Pelé, Michel Platini, Loter Mataus, Valderrama. Klubi primeru, primeru klubi ki N ta kre txiga la é Futebol Clube Porto, si ka da pa N txiga más baxu. Bon, tevi jugador ki N juga djuntu ku el ki é kazu Zé Rocha, e txiga pa Porto dipôs e ben juga na na divizon ki é sugunda divizon, grandi jugador. Ki undi ki N ta odjaba el, el ta jugaba na mesmu ponta ki mi, nos éra tudu meiu kanpu direitu, el éra di Disportivu, mi di Sport Clube Mangi. Sin, ka ta odja si diferensa entri mi ku el txeu si. El tinha un velosidadi, mi N tinha un téknika ku un kapasidadi tanbe apuradu. Ma prontu, futebol di Tarrafal kuazi inda sta ka sta ta djobedu. Ka ten mo ki N ta fla é enprezáriu nen nada, nton bu ta fika so ta djuga. Jogu, jogu ta trimina bu ta fika e pô rikolha ô pô faze algun vida si, su ka studa moda mi N ka studa prontu ma grasas a Deus N ten un loja N ta kria animal nton N ten un vida saudavel sta sta fixi. É undi ki pa nu ten un trenadoris ku más kapasidadi pa djuda es atleta pamodi si nu ka ten un trenador ki ten un kapasidadi altu ku un vizon altu lokal tanbe sima stadiu li nu tene pa sta midjor pa ben tanbe alguns trenadoris undi ki kamara pode faze parseria ku es mora na Purtugal ta ben ta ben da algun formason pa nos trenadoris jugadoris nu ta konsigi basta nu faze kel-li nu ta konsigi pamodi material nu tene ke ser umanu nu tene avontadi sin mas kila ki meste pa pa foka mas é undi ki si kes gentis ki nu ta fla kes di direitu si ka konsigi apoia disportu nu ka ta bai pamodi nos é fraku jugadoris é so po bota na pé ben ta falta pur tras pa da apoiu sin ten kantu ten ten txeu jugadoris ki sta mudelu propi nu ten un jugador ki ki ta txoma si nomi 07 ki é un fidju di Zé la ben purparadu novu ku txeu speransa ma si futebol é idadi di kanpinhu kes idadi 12 13 si ami mi bota ti inda N ka prindi mi bota N ka prindi inda nha bota senpri é na funsionamentu pamodi un bes jugador ta jugaba ku mutu mas boa vontadi mas forsa e ta trena mas prontu gosi tanbe nu tene un kanpu ki ta ki ta djuda rapas tene novu ideia novu teknika mas ta meste aplika mas undi ki é pa aplika mas é pa ben kes algen ki N pode fla konxe mas pa djuda pamodi so ben ka ta ka ekivali Bu ta ben kanpu bu ka ten un bon pursor alves maltas ta ta dizisti ti metadi nton bu ka ta ten bon futuru ten ki ta ben pa trabadja a sériu li nu meste trabadju más a sériu lansi markadu é undi ki N faze un golu kontra seleson di Praia li ki Tony Laku bati tudu Adiversáriu di seleson na ladu skerda e txiga ti linha di fundu e kruza e undi ki N bai faze kel golu en karinhu mi ku guarda-res kila fika-m tanbe é un jogu inportanti undi ki seleson di Praia pa ekipa di Tarrafal seleson di Tarrafal, Santiagu, Calheta pa ganha na nha tenpu N ta atxa difisil pamodi Praia nu ka ten nada kuazi ki ta ganha-s. So prontu nu tinha un futebol ku txeu trenu, é undi ki mi N ta trenaba. Bai Forol, bai Monte Graciosa, da na areia, da Monte Kobada, da Kabesa Karera, da Areia Preta, bai pa ladu King Fisher, da natason, ben pa kanpu, bai pa plaka. Nton N ta fazia txeu trenu. Nton kel nha trenu N partilha ku rapaz, nton nu ganha forsa. Nu konsigi vense kel partida. Nunka nen un pon N ka konsigi na futebol. N juga dandu nha kaza ki N ten un nha dona, la N ta vive, N faze disportu, N ka N ka ten nada. N ten tanbe un sinhor ki é Fernando Nfurmeru, el ta apoia-mi txeu, midikamentu, uns muedinha el ta pô-m. N ten trafinu si nton N ten txeu ilujiu ki N ta da-l pamodi sénpri N tivi pértu di el na alguns sirkunstánsia. Nos relason é si, el é sta na si kaza el pensa na mi, el txiga na mi si N pode da-l alguns trenu, si N fla-l ma ka ten prubléma nu marka. Óra sénpri nu ta binha 10 óra nu ta fazeba trenu na kes parti li undi ki N sabe ma el ta faze futebol na ala. Nton N ta prepara-l futebol na ala, finalizason di golu N ta poi 2 rapazinhu ta faze-l kubertura N ta lansa-l bóla en korida el ta dribla-s el ta faze finalizason el ta torna baxa. Nton é undi ki kel trenu li ivului e faze distaki na nasional e mas é undi tanbe tinha un pikenu toki ke ta fladu na tornozelu dja ki ka mutu ka mutu djuda-l txeu ma N faze un parti. Nton el si é grandi jugador é undi ki N ta atxaba prontu ma kes jugador la ora ki kel di Tarrafal ki faze kes tipu di futebol ki mostra pa un sidadi ki sima Tarrafal e devia djudadu pa es saía fora pa es djobe vida midjor pamodi sinon ta fika ta kaba tudu li. Kel-li é kuza ki N odja txeu. Dja N ben mi, dja ben más, más, más. Nton é undi ki un lugar sima kanbra es pode djuda, pode da-l un prémiu. Nu ta faze kel-li un prémiu, un jugador di kel-la premia-l pa el sai, é ka nada. Nton el faze, mas ku ténpu ta kaba. Premia-l, i undi ki bo premia-l bo ki ganha. I konselhu ganha, ta ben pa tras ta ben faze, nu ka ta premia nu ka ta nada, so ganha ta skesedu. Nton, aki un jugador da si sangi, premia-l, ta premia-l pa el bai djobe un sorti, sima sa ta sai gosi, sa ta sai pedreru, ta sai studanti, mas atleta ka ta sai, atleta ten direitu, atleta ta studa, otu ta studa désimu, nonu, oitavu, mas pode pintxa-l, nos nu ka pode pintxa so kenha ki sta na jetu, ki mi N ta atxa, europeu ta pintxa kes más fraku, ali nu ta pintxa so más altu, N ta atxa ma é ka si, nu pintxa fraku. Mi na nha kazu ten txeu modi el ku rifiri li, si es premiaba el era inpurtanti, ta meste. Novatus N ta da-s pa es didika, pa es poi speransa. Nhos ta konsigi. Ka fásil purki ten txeu dizafius i falta di oportunidadi. Purki talentu txeu bes ku idadi ta ta perdi, alves tenta na otus kuzas ki é ka ka bon. Nta ten ses talentu ta perde purki es ka dadu oportunidadi pa kila. É tantus ki nu ten ki ta fika so so pa li so pa li. Pamodi oportunidadi ki ka ta dadu nton ta kaba ku dizanima. Si ten oportunidadi atleta ka ta dizanima. Kapa nton obrigadu.